Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ижевск хулинчи ӗҫлӗ канашлусене хутшӑнчӗ. Ҫак кунсенче унта ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ тӗлпулусем иртрӗҫ. Пӗри экономикӑн тӗрлӗ тытӑмӗ валли паха специалистсем хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ. Тепри Раҫҫей хӑрушсӑрлӑхне упрассипе. Удмурт Республикин тӗп хулинче ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑх канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ҫак тӑрӑхра ҫар кӑралӗ кӑларни халӗ никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Тӗнчене тӗлӗнтернӗ, тӑшмана хӑратнӑ Калашников автомачӗсене те Ижевскра ӑсталаҫҫӗ. Ӑна шутласа кӑлараканӗ Михаил Калашников конструктор та кунта ӗҫлесе пурӑннӑ. Хӗҫ-пӑшал калӑплакан предприятисем халӑха кирлӗ тавар та сахал мар тӑваҫҫӗ. Малашне вӗсен калӑпӑшӗ тата ӳсмелле. Калӑпӑр, 2025 ҫулта Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Хӳтӗлев министерствипе тачӑ ӗҫлекен предприятисем кӑларакан хатӗр-хӗтӗрӗн 30 проценчӗ халӑх валли пулмалла. Хӗҫ-пӑшал тенӗрен, вӗсене те ҫарта усӑ курма кӑна мар, калӑпӑр, йӗрке хуралҫисемпе спортсменсем валли те нумай кӑлараҫҫӗ кунта. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн ертӳҫи Николай Патрушев калашле, хӳтӗлев министерствин заказӗсем чаксан та ҫар хатӗрӗ тӑвакан предприятисен хӑвачӗ иксӗлмелле мар. Унта тӑрӑшакан ӑстасене упрамалла, вӗсене ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме майсем туса памалла. Ижевскра иртнӗ канашлура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ. Ӳсӗрле руль умне ларни пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Унсӑр пуҫне автобус водителӗсен айӑпӗпе пулакан пӑтӑрмахсен шучӗ те ӳссе пырать. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн пуҫлӑхӗ халӑх турттаракан транспорт тытса тӑракансене патшалӑх енчен ҫирӗпрех тӗрӗслемеллине каларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче видеосӑнав еплерех ӗҫленипе паллаштарчӗ. Вӗсен шутне ӳстерни ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсен шутне самай чакарма пулӑшнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Ижевск хулинчен Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.